Juju bekkun gom ago mone gorong. Ecche olode goda Mizoramot bon, office bon, podghat bon, school, college, university bek bon oye, te ekko jagorotte agi. Sei bonor oktot ecche ekko mui dhormo nitto sojja goranar mon dabe aro ekko nuo video loi elung. Ecche olode Sari Brahma Viharor poidene, mane four divine abodes, four divine qualities of Buddhism jen age, se poidene ecche sorja guribong, akken guribong. Mo loge thago, ei pittimit gonai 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 jidukkun Changma bab bei loge ma bon agi, songsaror moddhe dhormo do bekkunor age, te amaro dhormo age. Amar dhormor doge hoyekkani dol dol Buddhor sikke age. Se Buddhor sikkeyani loi judi ami jinghani sajei janedi oi, sajei paridi oi, jibonot suk eje, santi eje, mongol eje. Te senottei ecche bab bei loge ma bon lok, song somajje lok, ama Buddho dhormo moddhe je mane seran emon dol sikke age, ek nomborot olode metta ba loving kindness. Ebarade ami metta aro loving kindness je pai hoi, hintu exactly amar hoito je hobor no peye agon. Metta ortho olode ebarade hojpana, hintu emon hojpana hinse pijung nei, bekkunore hojpana, soman guri bekkunore hojpana. Siyenore olode Bhogoban Buddhor sikke loi tara hoide metta. Hitte metta no thele ami do nolen mui Changma bana Changmabore hojpem, mui Mog noi Mokkore hoj no pem, mui Bangal noi mui Bangalore hoj no pem. Buddhor mettan olode bekkunotte hojpana. Te se bekkunotte mane hojpanagan judi no thele mane sokkene jatte dol hojpana no oi. Pittimit jidukkun jat agon, jidukkun poranbola agon, bek jattunore, bek poranbolagunore soman guri hojpananore hoide metta ai, Bhogoban Buddhor sikke doge judi hobar sele ai. Te senottei di nombor ejette olode ami hobor peyede koruna. Ebare doro koruna hole ami je obo, iye, hoi ami koruna ortho olode compassion, siyeno ek babodor hojpana. Hintu tar hinade station judo, tar feeling-an judo. Ta ortho olode mane ecche doccho mui bana mo mokko, mo pobun, mo jibun hojpang mui. Hintu Buddhor hojpanan olode sanye noi. Ei bekkunotte doccho mane hono ikko manuj dugot puri age. Se dugot puri agede sibe hoito mo gorbo no oi pare, sibe hoito onyo gorbo oi pare, mo jat no oi pare, onyo jat oi pare. Mui sibere je mui bol didung, bol didung. Ubon do korunagan doccho sen do, iye, mettan doccho sibe olode mone porane hojpana bekkunore ai, bek jattunore, bek poranbolagunore, se monedi. Iyen olode okkore ade hodale, ade hodale, monedi, adedi, tenga poijedi, dhonedi, bekkanidi judi mane hoj pele sokke senore hoide ai koruna. Iyen olode mane hono ekkan jinis dinedi help guri palle siyen jatte Buddhor sikke doge Sari Brahma Viharot ei korunagan ami buji pari. Haron siyen judi guri palle amar hattan, amar ei chittobu, amar monan norom oi, jottonosil oi, bekkunottei. Tin nombor bo olode hub important, Buddho dhormor ei sari Brahma Viharor moddhe mudita. Muditan olode hub agatte, iyenore mane control gotte palle gom. Jemon dhoitto hono ekjonor balet gom pana. Ei jinissan, ei sikkegan judi no thele, hono ikko manuj ek dolot, ikko jadot je je ham gotto sat, suk nei, santi nei, mongol nei, osanti eje. Ta ortho olode jokke nahi manuj hul lagot pebak, jibonot success obak, se hul lagot pede sendoi, te success oide sendoi, amene judi huji guri thei palle, hinse pijung nei guri thei palle, senore hoide ole Buddho sikke loi mudita, tar mane joy for others, onyo jonor hi nang hoide balettoi amene huji guri thei palle, iyen olode sangadik. Ei jinissanor darai, ei mudita no thanar darai songsarot birat birat dangor dangor ham guri guraiyo jauluk udi. Jemon dhoccho ikko somajot ba ikko family-t hono ekjone success oye, hono ekjon iye ham gurinei guri, sen NGO ham oi pare, family ham oi pare, jado ham oi pare, dhormo ham oi pare, somajo ham oi pare. Te gotte, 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 gotte mane ret din hadoni guri gurai digol 20-25 bojor, 30 bojor hadoni guri gurai te hul lagot pelo, te jibonot success olo. Hintu ek dagiye no debak, ta jibonot hodo te mane sacrifice gocche sen pebatte, sen guribatte. Hintu aro ek dagittun olode tarattun jolette siyen, jolette. Ecche doccho hono ekjon ele NGO ham guri urai bile, ei ba personally te nije hi nang hoide hadoni guri urai bile ekkan school tuli dilo, ekkan hiyong tuli dilo. Hintu ek dagiye hissu noyo janon, hissu noyo paron. Te sedok bojor hadoni guri gurai ta jattottei, ta dhormoanottei, ta gorib dukke pojigunottei school tuli dilo, hostel tuli dilo, hiyong tuli dilo, dol gurinei guri ekko agon. Hintu je se manuj ek dagittun mane hoito jole. Ebong ei songsarot ikkunu present situation-ot dega jai, sanye jole. Hono ekjone jibono moddhe success oye, success guri pacche, seni sej mej ek dagittun hingse ude, te singuri senotte especially ama Changmar moddhe seni dega jai. Jemon ecche doccho mui jai ekka ekka sunyong, Sisu Karuna Sangho, SKS Kolkata. Sroddheyo Bimal Bhante digol hadoni guri urai gorib dukke Changma pogunore lega pora sigebatte birat ekkan hi nang hoide Kolkatat educational institute te hulle, ei duro dujittun sahajjo bolabol magine magi te sen guri utte. Hintu ek dagiye aro je se lega sigiye, se puo ba se mastor se lega sigiye, aro lega sigiye di dagiye milinei mili Bimal Bhante ugure mane nanakkan allegation, rumors borey di dai. Te se Partes, Partes judi ekko NGO, se Partes ekko sot mane te ejal no de ar, te haje ikkunu Changma pogune siyot tenga di di lega sigi padondoi. Hoito sot judi mane ei je Changmagunor judi ei muditan thedo, joy for others, Bimal Bhante jen gocche sen do judi huji feel guri pattak, iyen no odo ai. Thik sanye mui ei video bot sikke dibar sem, ama Changmar moddhe hona gonai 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 ecche ami do ekko sigon jat, sigon jat ijebe padahanit sona tai, hona degede, padahanit sona tai. Hoito hono ekjone digol hadoni guri gurai, hono ekkan Buddhist mission school tulilo, hono ekkan Buddhist temple tulilo, hono ekkan girls hostel tulilo, senittei ami judi sok padei di oi, amar judi sen mane hano jai di oi, amar judi senotte hinse udede oi, salen se jinissan everlasting no obo, se jinissan thum oi jebo, bongo obo. sejmej bekkun dugi. Jibe gocche sibeyo dugi, jara no goron, guri no pacche bade tara sot mane jealousy ecche, feeling ecche, bad feeling, te goda Changma jatto sej. Thik senotte ecche iduyo ei Mizoramot ikko sigon jat ijebe di ekkena suno jai, ecche Mohabodhi age, ecche hi nang hoide Sishu Karuna Sangho ecche aro mane hoyekjone ei individually ok, jemon mui individually ham gorong, ei mane personally jogajog gorong, nanakkan iye ai. Senit dirgo digol hadoni guri gurai pa jai. Ektal se struggle age, survive age, motamuti bojong hoda sunona age, nitto hono mane gom respond no eje. Ei jattotte sini han sini, bojong respond ani sini jattotte mane sunon. Sedokkani ham guri gurai don olen je se ek loge ekko team-or manye don olen jole sini. Sini judi jolle, ei senore hoide olode mudita. Ei muditan judi no thele pittimit hono ekko jade hono ekkan ham guri no pare. Mui mone mone sange ama Christian beibunnore. Tara Buddho dhormor moddhe je, ama Buddho dhormor moddhe je sari Brahmo age, ei sari Brahmo biharor mane ei qualities ani ama Christian beibunnor agede. Hitte tarar olode je uno ham golle ek dagir no jole, tara control guri paron. Senotte tara success on, senotte tara olode achievement pan, hintu ami Changma Buddhist-une ami no pei, amattun jole. Hono ekjone bile ekkan hiyong tulilo, hono ekkan school tulilo gorib dukkette. Hintu te henguri tulle, hodok hadoni gocche, hodok je hinade physically, mentally te mane suffer gocche, success-an oi ai, bagigune sini no degon. Ei senore hoide Buddhoi sari Brahmo biharor moddhe judi mudita jinissan thele, hono ekko jade, hono ekkan ham guri pare. Senotte ama Changma manuj siyen no ejok, Christian beibunnor janye gurinei guri tarar sei muditan age, amaro sei muditan thok, se sikkeyan hamakkai dorkar. Ekku jaga jaga Changma une di ekkena ham gurir, muiyo di ekkena ham gorongor. Te senottei iyeni tumiyo goror, iyeni ami mudita jinissan judi no thele, amar jealousy ebo, amar hinsi ebo, pijung ebo, amar uccho nimno bappan ebo, te bile hodat todat ei mottun bej lega no pare, te sidu song gocche de, mui ekka dare pelang. Te bile hi nang hoide mottun bej bile hoda no jane, mottun bej bile lega no pare. Te hi nang hoide ekka guri mane lega sikke de sendoi. Te mottun bej hoda no jane, to mottun bej ham gorette. E sini mane dei no parana, sinire mudita iyet jai, mudita point-ot jai, sei mudita jinissan hono ekko jadot hamakkai tha pore, te sokkene development jinissan ejede ai. Tar mane, it helps us to remove jealousy. Iyene judi, iyen judi thele, ei qualities-an thele, ami jealousy-an ami remove guri pari di ai. Nolen jealousy-an thele, nitto siyen mane 20 bojoror, 25 bojoror mane iye ekkan dream, ekkan sobon, ekkan struggle bangi don. Hintu bangi dibakke sotto, tara no debakke har khoti or. Khotiyan do taro or, jibe gocche siberu or, goda jattor or. Sini no obatte senotte Buddho hoyede, mudita qualities-an munissoror thana. Te set nombor olode upekka, tar mane calm mind. Munissoro jibonot hodo sere sere duk ebo, sere sere suk ebo. Senit mane balance gurinei guri solana. Mui ei balance-or hoidene agediyo mui hong video-t. Balance mind thana. Mane ei upekkan thele amar monan santi gurinei ami thoi pari. Gom situation-ot ami thoi pari, bojong situation-ot ami thoi pari. Doccho ecche tenga agon, helle tenga nei. Ecche suk agong, helle suk nei. Ecche ajongor, helle hanongor. Iyeni hoide olode upekka. Te sei oktot, se bojong oktot judi ami monanore calm gurinei guri ami thei pari di oi, sokkene iyeno dokke suk santi ar nei. Tar mane bojong somoy eleyo santi guri thana, mono hujiye thana. Aro bej gom somoy eleyo je sanye bej over react no gurinei normal-ot thana ai. Tar mane balance life practice gorana. Ittei ami ei bej mono dugottun ami mane bej guri ei mono dukko no anana, bej over hujittuno bej over huji no anana. Siyen judi hobor pele, siyen judi akken guri janile amare ei ekdom pallabot jani guri mabe balance okto ai, okto gurinei guri aro gyanor sokko loi, iye, gyanor sokko pudi udibatte senere amare ejal de, sene amare backup gore de ai. Senotte song somajje lok, ami do Buddhist, ami Buddhist ijebe onyo dhormot eni age, amaro eni gecche guri thana usit. Karon ami idu Mizoramot, ei Christian state-ot agi, Christian state-ot agede ijebe mui dole guri judi observe tumi guri so, ei sari Brahma Viharor moddhe ei qualities ani Buddhor sikke dinedi Buddho dhormo followers-unor nei di. Karon metta, ama Changma Buddhist-unor moddhe hinadi metta, metta babotte mon bola Changma Buddhist hoijon agon? Mui no degong. Amar nitto mane jole ei mettagan ai, jenore hoi hinai de emon kind heart bekkunotte, bekkunotte. Aro bekkun rokke guri thedak, bek jattun, bek dhormoani. Mui senotte hono dhormoreyo hingse no gorong, bek dhormoani mui bicches jang, bek dhormoani mui hoj pang. Pittimit manuj ole je je dhormo mane, se dhormoandoi huji guri guri theballe te ekko dol manuj. Te amattun koruna tha puribo, ekka guri mui review gorongor aro. Koruna tole compassion, emon compassion, mane hono ikko manuj dugot pocche, je jat odo sat, je dhormo odo sat, je poribarot odo sat, sibettei emon feeling edo ai, hojpana feeling edo. Te aro judi sen guri palle ama monan norom, soft oi, caring oi. Te 3 nombor mui revise guri dongor, nw guri hoi dongor, mudita, joy for others. Onyo jonor success, onyo jonor hulla otpana, onyo jonor balet, onyo jonor hinaide bek kisu guri pacche, sendoi amene judi huji gurinei guri jingani hadi palle, sokke ikko gom manuj onei gorei udi pare. 4 nombor olode upekka, calm mind. Bojong okto do balance gurinei guri ekdom nibir santosil mon loi thei parana, aro gom okto do sanye balance gurinei guri santi gurinei thei palle, ei sari Brahma Viharor moddhe seran gun judi manuchor thele jibonot se jattor moddhe development eje, jibonot se jattor moddhe ektal ham guri paron. Ama Changma jador moddhe ektal sigon sagon ham guriye agon, senotte ham guri no paron. Ini judi no thele ami ham guri no paribong. Karon ekjone ekkan ham golle sen judi amattun jolede oi, teyo sej, uguno sej, jattoyo sej, bekkun suk thakko.